Үс үтүө алгыс Арай биирдэ бу орто аан дойдуга биир ийэттэн аҕаттан айыллан үс биир эт-хаан дьон олорбуттар. Убай киһи аата Үчүгэй Үөдүйээн, быраат уол аата Мэник Мэнигийээн, балтыларын аата Дьэргэстэй Куо. Үһүөн үс аҥы дьарыктаахтар. Үчүгэй үөдүйээн күн тура-тура бултаан, хара тыаны хампы хаампыт, күөх тыаны көҥү үктээбит. Дьэргэстэй Куо кымыс кымыстаан, ыһыах ыһан күөгэтэр идэлээх. Оттон мэник мэнигийээн, тура-тура сири-сибиири кэрийэн тахсар, бу кэрийэн кэлэ-кэлэ убайыгар биири мээр этэр эбит. Туох ааттаах от-мас барыта миэхэ бокулуоннуур, тоҥхоҥнуур, тугу эрэ эрэйэр курдук тутталлар. Мин бу окко-маска тугу биэриэхтээхпиний? Оо, акаарыгын даа, диэн саҥа аллайар үчүгэй үөдүйээн. Ол эн бааргыттан тыал тыалырбакка иһиэн туруо этэ да. Салгын салгыйарыттан от-мас хамсыы буоллаҕа дии. Дьонно эн тугу биэрээри гынаҕын? Мэник-мэнигийээн туох да диэн саҥарбатах. Арай биир күн кини күөх тииҥ истээх сонун кэтэн тахсан барар. Тыаҕа от-мас кинини тоҥхоҥнуу, бокулуоннуу көрсөр. Мэник-мэнийээн сонуттан быһан ыла-ыла хара тыа мастарын мутуктарыгар иилэн иһэр. Хас ииллэҕин аайы «Күөх солко намылхай мутукчаланыҥ» диэн алгыыр. Сарсыныгар тахсан көрбүтэ, тииттэрэ бука бары күөх солко мутукчаланан нуоҕаһан, намылыһан тураллар. Мэник-мэнигийээн мантан сүрдээҕин үөрэр, сүргэтэ көтөҕүллэр. Көр эрэ, миигиттэн бэлэх ылбыттарынан бу тииттэр барахсаттар аһары да бэркэ симэммиттэр. Бэйи, аныгы сырыыга кэрэмэс саһыл истээх соммун кэтэн тахсыаҕым буоллаҕа дии саныыр иһигэр. Сарсыныгар мэник-мэнигийээн кэрэмэс саһыл истээх сонун кэтэр. Тыаҕа тахсыбытыгар күөх талах, күөх хатыҥ, куоҕалдьыһа тоҥхоҥноон көрсөллөр. Ол аайы били саһыл истээх сонуттан быһан ыла-ыла мутуктарыгар иилэн иһэр. Нөҥүө күнүгэр тахсыбыта бары мастарга сиэрэй сэбирдэхтэр силигилээн, ситэн симэх буолбуттар. Аны бу кэнниттэн мэник-мэнигийээн бэдэр истээх сонун кэтэн барар. Күөл хомуһа суугунуу-суугунуу кини диэки куоҕалдьыйа долгуйар, үрэх өлөҥ ото эмиэ кини диэки хаҥкылдьыйар. Ол аайы мэник-мэнигийээн күөл хомуһа үрэх ото иккигэ бэдэр сонуттан быһа-быһа төбөлөрүгэр иилэн иһэр. Сарсыныгар көрбүтэ күөл хомуһа икки, өлөҥ ото икки бэдэр түүтүн курдук төбөлөммүттэр. Үс соммун от-мас аайбаралыгар ииллим, диэн мэник мэлгийээн киэһэ кэлэн убайыгар кэпсиир. Онуоха дьэ хайдах буоллулар? диэн үчүгэй үөдүйээн ыйытар. Оо, дьэ симэммиттэрэ сүрдээх, диэн өрө көтө түһэр мэник мэнигийээн. Күөх тииҥ соммун хара тыа маһыгар иирбитим, күөх мутукча буолан суугунаата. Саһыл истээх соммун талах хатыҥ аайы иирбитим, сиэрэй солко сэбирдэх буолан тэлибирээтэ. Бэдэр соммун хомус, өлөҥ аайы иилбитим, бары бэдэр түүтүн курдук төбөлөннүлэр. Итини истэн үчүгэй үөдүйээн маннык диир: Мин муспут үрүҥ-хара көлөһүммүн от-мас төбөтүн аайы иилэн бараатыҥ, аны миигиттэн бараҕын. От-мас симэҕин-силигин ситэрэр, сир-дойду иччитэ буол. Онон мэник-мэнигийээн аан дойду сибэккитин ситэрэргэ ананан хаалар. Дьэргэстэй Куо күөх чэчири анньан, киэҥ түһүлгэни тэнитэн, орто дойду көтөрүн-сүүрэрин бука барытын көҕүөр кымыһынан аһатар, кымыһыттан ордубут тобоҕу, от-мас долгуйдаҕын аайы, миигиттэн утах көрдүүллэр эбит дии-дии, хамыйаҕынан баһан ылан ыһар, ол курдук кымыстаах иһитин сүгэ сылдьан, аан дойдуга дэлби ыһан бүтэрэн кэбиһэр. Киэһэ үчүгэй үөдүйээн тиийэн кэлэр. Хотуок, сүрдээҕин утатан кэллим, тамаҕым аһары хатта, кымыскыттан аҕал эрэ, диир балтыгар. Па, кымыһым бүппүтэ. Туох баарын барытын аан дойду көтөрө-сүүрэрэ иһэн кэбистэ. Аһат дииллэр, ону мин аһатан истим. Дойду ото-маһа Дьэргэстэй Куо ыһыаххыттан ыһан кулу диир, онуоха мин ыһан кэбистим. Ол ыһа-ыһа алгыыбын. Туох диэн алгыыр буолаҕын? диир Үөдүйээн. Дьэргэстэй Куо ыһыаҕар аһаабыккыт махталыгар орто дойдуга уларыйбат уйгу буоллун, быстыбат быйаҥ буоллуҥ диибин. Араҕас илгэттэн аан дойдуга араҕас сибэкки адаарыйан таҕыстын диибин. Аҕыс үйэ тухары аҕыс сахаҕа араҕас илгэ буолан аһаттаҕым диибин. Үс саха үөскүөҕүн тухары, үс үйэ тухары төрүүр-үөскүүр ыччат дьоммор үүнэр күөх от, үрүҥ илгэ буолан иитэбин диибин. Саллар саас тухары күөх чэчири астым, киэҥ түһүлгэни тэниттим, мантан ыччат дьоҥҥо ыһыах ыһыллан тахсыахтын диибин. Дьөһөгөй Айыыһыттан төлкөлөөх төрүт саха буолан төрөөн-үөскээн истиннэр, маны барытын Дьэргэстэй ыһыаҕынан төннүбэт гына төлкөлөөрүҥ диэтим бүтэһигэр туран. Миэхэ сатаан сылдьыа суоххун, диир үчүгэй үөдүйээн. Дьон-сэргэ номоҕор Дьэргэстэй ыһыаҕа диэн ааттанар үрүҥ илгэни оҥорор, тунах ыһыаҕы туругурдар, уйгу-быйаҥ иччитэ буол диэн баран үчүгэй үөдүйээн балтын бэйэтиттэн арааран аан дойду алгыстаах туонатыгар атаарар. Инньэ гынан үчүгэй үөдүйээн собус-соҕотоҕун хаалбыт. Суос-соҕотоҕун хаалан хаалар куһаҕана сүрдээх да эбит диэн кини санааргыыр. Саллар сааһым тухары хара тыаны кытары ханыылаһан, күөх тыаны кытта көрүлээн үөскээтим. Ол тухары баай хара тыа маанылаах кыылын-сүөлүн элбэҕи биллим, көрдүм. Онон өллөхпүнэ, аатым-суолум бу кылааннаах түүлээхтэр, быһый атахтар баалларын тухары ааттаныаҕа. Кинилэр бараммакка баалларын тухары мин тыыннаахпын, онон мин баай хара тыа иччитэ буолууһубун диэн баран сүтэн хаалбыта үһү.